Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawanku, sahabatku, temanku, satu rumpun, satu Nusantara. Oke, sesuai judul atau tajuk, kalian pasti sudah tahu sahabat-sahabat ya. Sebelum saya mulai sahabat-sahabat ya, seperti biasa saya selalu mengupdate perkembangan wabah di Indonesia dan Malaysia. Kedua-dua negara sahabat-sahabat ya, biar adil. Oke, yang pertama ini di Malaysia ya, tanggal 17 Jun 2020 sahabat-sahabat. Cash baharu cuma 10 men. Damn ya. Cash impor 0, cash tepatan 10. Lepas tuh cash sembuh baharu 140. Betul kan yang saya cakap sahabat-sahabat ya. 5 hari ke depan kalau cashnya yang sembuhnya di atas 100 ya, mesti bisa dihitung pakai jari ya. Nanti cash aktifnya cuma puluhan, tak sampai seratusan. Insya Allah saya doakan terbaik buat Malaysia. Bila Malaysia sudah normal, sembuh ya, ekonomi berjalan, siapa tahu bisa bantu Indonesia. Itu sahabat-sahabat ya. Oke, next ya. Jumlah cash aktif cuma 521. Nah kan, 500 kan. 5 hari ke depan pasti puluhan sahabat-sahabat. Lepas tuh jumlah cash ICU cuma 4 ya. Bantuan alat 0. Jumlah cash sembuh 7.873. Jumlah kematian 121. Wow. Berapa hari ke belakang nih ya sampai sekarang nih tidak ada yang meninggal ya sahabat-sahabat, tetap di 121. The best sahabat-sahabat ya. Untuk tanggal 18 Jun 2020-nya cash baharunya meningkat sahabat-sahabat ya. Yang tadi 10 sekarang nambah 4 ya. 14 orang jadinya. Cash impor 3, langsung cash tepatan 11. Cash sembuh baharu turun ya, sebelumnya 140 ya. Oke, di sini 121 ya. Lepas tuh jumlah cash aktif 400. Wow, 408 ya. Jumlah cash ICU cuma 4 ya, jumlah cash sembuh 8000. Kematian baharu 0 ya. Udah berapa hari ini loh 0 loh. Hebat, the best. Oh, 400 lagi nih. Bila sampai 0 ya, tapi tidak mungkin sampai 0 ya sebelum vaksinnya itu jumpa ya. Pasti ada 1-2 orang yang terkena ya sahabat-sahabat. Bagaimana di Indonesia sahabat-sahabat? Oke, saya akan bacakan di Indonesia ya sahabat-sahabat ya. Untuk di Indonesia tanggal 17 Jun 2020-nya ini. Cash baharunya 1031 ya. Alhamdulillahnya cash sembuhnya 540. Kematiannya 45 atau yang meninggalnya sahabat-sahabat. Oh, yang meninggal aduh puluhan sahabat-sahabat. Macam ini ya. Betul kan yang saya katakan sahabat-sahabat ya. Habis raya mesti cashnya di atas 1000. Karena kenapa? Banyak yang balik kampung. Betul kan yang saya kata? Nah, ODP-nya 42.714 ya. ODP itu orang dalam pemantauan ya sahabat-sahabat artinya ya. Lepas itu PDP 13.279 ya. PDP itu pasien dalam pemantauan ya, yang case aktifnya sahabat-sahabat ya. Oke, next untuk tanggal 18 Jun 2020-nya di Indonesia bertambah 1331 per hari ya. Cash aktifnya keseluruhannya 42.762. Ini nampaknya menggeser Singapura ini, terbanyak di Asia Tenggara nih. Buset. Ini nampaknya cash terbanyak ini nih hari ini sahabat-sahabat ya. 1.300 ya per hari. Yang sembuhnya alhamdulillah juga banyak juga 555 ya. Yang meninggal 63. Banyak sahabat-sahabat, Masya Allah. Ya macam inilah kalau masih banyak yang degil ya sahabat-sahabat. Udah penat saya cakap sahabat-sahabat. Udah lidah saya cakap susah cakap lah. Oke sahabat-sahabat ya, di sini kebetulan ya ada yang nge-share saya atau nge-tag saya di Facebook ya. Dan ada juga yang nge-DM saya tentang hal yang sama ini ya. Oke, di sini ada yang nge-tag saya di Facebook namanya Francis Ngu Huon Hua. Wah, namanya susah ya. Macam nama orang Tionghoa ya, keturunan China ya. Oke, sila share. Polis cari 2 warga negara Indonesia positif wabah. 2 warga Indonesia info yang didapati positif swab wabah melarikan diri dari tapak pembinaan berhampiran Dun Petra Jaya. Maklumat Okiti ya, Darussalam apa itu namanya. Lepas tuh
Ini bahasa Inggris pula. Polisi cari 2 warga negara Indonesia positif wabah. Yang saya herannya kenapa mereka kabur ya. Aduh, macam nak dicucuk sampai mati, sampai tergelek-gelek mati. Padahal tidak ya. Mereka dibagi makanan ya, dibagi fasiliti ya. Ini macam mau dibunuh ya sobat-sobat, macam mau disiksa ya sobat-sobat. Padahal mau dirawat ya. Justru nih kayak gini bahayanya sobat-sobat. Mereka nanti kabur ya. Jumpalah dengan orang ramai, lepas tuh mereka berkumpul. Nah, menularkan, tak beres-beres sampai bila-bila. Memalukan juga ini buat Indonesia ya. Nanti kalau dia pulang ke Indonesia secara diam-diam atau melalui jalur tikus, macam mana ya. Indonesia sekarang case-nya masih tinggi, ditambah lagi ya. Aduh, memalukan. Padahal dikasih makan loh, dikasih rawat di hospital. Heran saya sahabat-sahabat, nggak paham sama orang macam ini ya. Kabur-kabur. Oke, next sahabat-sahabat. Kucing. Oh, ini di Kucing. Jadi bagian Malaysia, bagian sininya yang dekat Borneo sahabat-sahabat ya. Oh, kira ini Semenanjung tadi. Oke. Polisi sedang mencari 2 warga negara Indonesia yang positif wabah. Apabila tiada di rumah kongsi di Petra Jaya mereka sejak petang Rabu, kata Perusuh Jaya Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail. Menurutnya, laporan kehilangan telah dibuat pegawai Kementerian Kesehatan Malaysia KKM sekitar pagi tadi. Oh, mereka kabur dari rumah ya. Kenapa kabur kamu ya ampun? Difahamkan kedua-dua warga negara Indonesia ini membuat saringan dengan KKM pada 16 Jun untuk syarat bekerja di tapak pembinaan. Oh, jadi mereka disaring ya, ibaratnya dites segala macam ya sahabat-sahabat ya. Di mana mereka disahkan positif selepas itu. Bagaimanapun kedua-dua warga negara Indonesia ini didapati tiada lagi di rumah kongsi mereka semasa dikesan oleh KKM pada petang semalam Rabu. Katanya, ini pengucapan KKM kalau bahasa Indonesia kan KKM ya, kalau bahasa di Malaysianya KKM ya sahabat-sahabat ya. Jadi saya pakai bahasa Indonesia nih cakapnya ya. Oke. ID turut memberitahu operasi mencari pasangan terbabit telah dimulakan sejak malam tadi. Tindakan mengesan mereka bermula sejak malam tadi di beberapa tempat, tetapi masih gagal mengesan mereka. Kini anggota Ibu Penjabat Polis Daerah, Kucing sedang mengesan mereka dengan dibantu oleh anggota dari daerah-daerah bersempadan, katanya. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung kedua-dua individu terbabit dikenali sebagai Darussalam dan Nurul Hasanah boleh menghubungi mana-mana balai polis berhampiran. Nah, ini fotonya sahabat-sahabat ya. Tuh, ini yang lelakinya ya. Ini yang perempuan ya, sahabat-sahabat. Kalian boleh share ya, siapa tahu kalian kenal di sana. Khususnya ini daerah Kucing ya. Kucing sahabat-sahabat ya. Nah, ini pasportnya ya. Pasportnya Indonesia ya. Tuh, kalian boleh share ya. Ini khusus daerah Kucing ya. Mungkin mereka masih di sana ya, atau mereka udah balik di Indonesia. Mungkin mereka pindah ke itu negeri lain macam Sarawak. Saya tidak paham nih sahabat-sahabat. Tapi di sini memalukan sekali buat Indonesia ya. Kenapa ini terjadi lagi kesekian kalinya di Malaysia? Sebelumnya itu waktu puasa ya. Waktu bulan puasa itu ada juga yang kabur. Sekarang ada lagi. Kenapa men? Kalian macam nak dicucuk sampai mati? Tidak kan? Kalian cuma dirawat. Nanti kalau kalian kenapa-napa di jalan ya, penyakit itu tambah parah ya, tambah teruk ya. Macam mana itu? Ini merepotkan diri sendiri. Kesehatan juga buat kalian juga kok. Kalau di negara orang lain, berperilakulah dengan baik dan sopan santun. Ibarat pepatah lah, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Betul nggak? Dimanapun kalian berada, kalian harus sopan, berbaiklah sama orang-orang di sana ya. Insya Allah kita akan diterima dimanapun negaranya ya. Itu menjaga nama baik Indonesia, jangan dijelek-jelekkan ya. Kalian mewakili, kalau di negara orang lain itu mewakili, membawa nama Indonesia,
mengharumkan Indonesia juga kalau kalian baik di sana. Nah gitu. Oke, next sahabat-sahabat ya. Kebetulan di sini ada sahabat Malaysia ya, suruh saya nge-reaction ya sebuah video, tajuk dia adalah Beza Malaysia dan Indonesia tangani wabah. Apa yang Indonesia boleh belajar? Oke, nampaknya ini menarik ya sahabat-sahabat. Khusus untuk orang Indonesia, jangan sampai kalian lihat judul atau tajuknya langsung panas, langsung hot macam chili. Jangan sampai. Ini dijadikan pembelajaran. Macam saya cakap di yang video-video saya dulu ya sahabat-sahabat ya. Macam kita satu sekolahan ya, satu sekolahan. Bila ada yang bijak ya, jangan kita iri hati. Kita harus ikuti. Kenapa dia bijak, saya tidak? Kenapa saya tidak bisa macam dia? Kayak itu. Bukan jadi iri. Jangan menyinggirkan dia. Jangan. Harusnya ikuti. Kenapa dia bisa bijak, saya tidak. Macam itu. Oke? Oke. Oke, langsung kita belajar 1, 2, 3, play. Indonesia adalah salah satu negara yang merekodkan jumlah mangsa korban tertinggi di Asia. Berdasarkan Dr. Charlotte Setijadi, Indonesia jelas sekali mengambil pendekatan yang berbeza daripada negara lain seperti Singapura dan Korea Selatan. Ya. Walaupun Indonesia kini Setuju. mengambil langkah proaktif untuk melindungi rakyatnya daripada penularan COVID-19, tetapi adakah ia sudah terlambat? Tinjauan kami mendapati orang ramai rata-rata bersetuju bahawa tindakan yang diambil oleh kerajaan Indonesia sudah terlambat. Menurut Diksi Simanjuntak, Belum. Kalau mengarah ke jumlah penduduknya belum terlambat ya. Masih ada kesempatan ya. Tapi susah sahabat-sahabat ya. Bagaimanapun pemerintahnya bertindak sahabat-sahabat, kalau masyarakatnya masih degil, mungkin ini kalian akan bosan dengarnya ya. Lagi-lagi saya cakap tentang masyarakat degil ya. Kalian tengoklah video saya yang saya share waktu itu sahabat-sahabat ya, yang saya upload berapa hari ke belakang itu, 3 hari ke belakang ya. Itulah. Itu salah satu contohnya di area saya. Macam mana di area lain? Sama saja, 11-12 tidak jauh berbeza, iya kan? Oke, langsung kita play. Lagi 1, 2, 3 play. Malaysia merupakan salah satu negara yang merekodkan angka terendah dalam ujian saringan. Bukan itu sahaja, infrastruktur di hospital itu tidak mencukupi. Jumlah petugas barisan hadapan juga sangat terhad. Sistem penjagaan kesihatan di Indonesia juga tidak mampu bertahan sekiranya jumlah pesakit yang menerima rawatan di hospital ini menyaksikan peningkatan secara mendadak. Presiden Jokowi turut memperuntukkan dana sebanyak $26 bilion daripada bajet 2020 untuk membendung penularan COVID-19. Kerajaan Indonesia juga telah membina sebuah hospital khusus untuk menempatkan pesakit COVID-19 dari seluruh negara di Pulau Galang, Riau supaya mereka boleh menerima rawatan. Sementara itu, kerajaan Indonesia memberikan sedikit kelonggaran kepada rakyat untuk menjalani kehidupan dalam keadaan normal baharu walaupun mereka masih belum flatten the curve. Namun, adakah itu langkah yang terbaik? Sehingga kini Indonesia masih lagi mencatat kes baharu yang tinggi dan telah mencecah 31,000 kes. Manakala sekarang udah angka korban 42.000, pula berarti hampir udah mencecah videonya 2,000. udah berapa hari belakang ya? Kita perlu faham bukan mudah buat negara jiran kita untuk melaksanakan perintah berkurung dengan lebih 270 juta rakyat. Ini kerana kerajaan memikirkan tentang nasib-nasib mereka yang kehilangan sumber pendapatan jika lockdown dilakukan. Ya. Berbeza dengan Malaysia Betul, ada yang betulnya melakukan video ini. perintah kawalan pergerakan pada awal dahulu. Meskipun ada segolongan orang hilang pendapatan, namun kerajaan memastikan segala jenis bantuan diagihkan kepada mereka yang Nah memerlukan. itulah bezanya. Malah Itulah badan-badan bezanya. NGO, golongan artis dan rakyat juga tidak lepaskan peluang untuk menziarahi mereka Itulah yang bedanya. terjejas dan memberikan Saya bekalan terharu makanan nih. yang cukup buat mereka. Selain itu, Nah, kerajaan YouTubers kita juga famous mengarah askar dan polis untuk menjaga setiap kawasan dan rentas negeri pula tidak dibenarkan sama sekali. Kerajaan kita juga pantas melakukan PKP di kawasan hotspot bagi mengelak berlakunya penularan yang besar di kawasan itu ke kawasan yang lain. Kepada rakyat yang berdegil, denda akan dikenakan buat mereka. Indonesia juga tidak kurangnya. Pelbagai denda yang unik mereka sediakan buat rakyat di beberapa wilayah yang langgar pembatasan sosial berskala besar PSBB, seperti menggantung pelakat tertera ayat yang berjanji akan memakai pelitup muka dan melakukan penjarakan sosial,
Gambar mereka kemudian akan dibuat naik ke media sosial sebagai peringatan. Cuma kayak gitu Selain itu, orang mah ada nggak juga akan. yang diarah untuk membaca Al-Quran, buat yang beragama Islam denda membersihkan tandas, dan yang terakhir dipenjara dalam rumah hantu. Apa-apa pun, sebenarnya apa yang penting di sini adalah kesedaran dalam kalangan masyarakat itu sendiri. Yes, Penyebaran of berlaku course. kerana tiada penjarakan Setuju. sosial. Malaysia kini akan memasuki fasa pemulihan. Bagaimana perkara ini boleh berlaku dan macam mana untuk kita kekalkan statistik yang elok ini? Penjarakan sosial dan kebersihan diri wajib dilakukan. SOP yang disediakan perlu diikut, tidak kira di mana anda berada. Kami rakyat Malaysia akan sentiasa mendoakan saudara kami di Indonesia yang sedang melawan Terima kasih. COVID-19 ketika ini. Semoga seluruh Terima kasih. rakyat mempunyai kesedaran yang tinggi tentang pandemik ini dan Indonesia dapat menuju ke fasa pemulihan dengan segera. Ini merupakan pesanan daripada Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah. Kita jaga Yes, diri kita, Dr. kita Nur jaga Hisham. keluarga kita jaga komuniti kita dan kita jaga negara. Yes. Kalau bukan kita, siapa lagi? Siapa lagi? Yes. Setuju. Kita serumpun. The best ini channelnya netral ya. Nah, harusnya banyaklah channel-channel yang netral ya, tidak membanding-bandingkan. Kadang-kadang kan channel kebanyakan itu membanding-bandingkan ya. Negara ini, negara itu ya. Banyak demi view ya, sobat-sobat. Kalau saya tengok alhamdulillahnya ya para YouTubers Malaysia itu positif ya, tidak mencari kegaduhan dan alhamdulillahnya. Oke, untuk poin yang saya akan cakap di sini sahabat-sahabat ya. Betul yang dicakap di video ini semua betul sahabat-sahabat ya. Tidak mungkinlah akan diberlakukan lockdown seluruh Indonesia ya, karena penduduknya banyak ya. Bedalah kalau mau dibandingin sama Malaysia mah beda sekali sahabat-sahabat. Tidak akan sama karena baik lagi ke masyarakatnya ya. Lepas tuh di sini ya bantuan untuk masyarakatnya tidak maksimal. Kalau di Malaysia kan berpuluh-puluh bantuan yang dibagi ya, dari bantuan untuk masyarakat, untuk perniaga, untuk berapa kalangan itu dibantu sahabat-sahabat ya. Ya beda lah sahabat-sahabat ya. Kalau saya di sini nak cakap berulang-ulang penat sahabat-sahabat ya. Lepas tuh tadi hukuman. Hukuman bila digantung kertas jo ya dengan tulisan melanggar PSBB atau melanggar PKP kalau di Malaysia, atau membersihkan tandas ya, atau membaca Al-Quran tadi. Orang kalau sudah punya watak macam itu susah dirubah walaupun dia dijemur di tengah matahari ya, atau dia disuruh sit up, push up beratus kali, kalau dia wataknya degil susah dirubah, balik lagi ke orang itu tersebut atau mindset orang tersebut. Terima kasih ya atas doanya. Channel ini baik, terbaik sumpah ya. Netral ya. Dia mendoakan juga ya. Oke, sahabat-sahabat, di sini dari segi penanganan di Indonesia dan Malaysia jauh ya. Jangan disamakan, tentu akan jauh ya. Jangan kalian orang Indonesia lihat video ini, Indonesia lebih bagus. Kalian tengoklah lingkungan kalian seperti apa. Adakah seperti Malaysia social distancing? Nah, harusnya kita tuh introspeksi diri sendiri ya. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.